Accion grandi di preventivo ayera den Oranjestad tabata un exito. Cuerpo Policial Aruba den fin di siman a tene un accion di preventivo ayera unda cu a controla entre 400 pa 500 persona riba e posicion di droga. Coordinador di bario pa districto di Oranjestad Johnny Henriquez a encabesa e trabounan di control. Cuerpo Policial a forma un grupo di entre 30 pa 40 polis riba caya for di 6 or di atardi pa 6 or di mainta riba djasabra, unda cu a haci control di trafico den diferente area y tambe control preventivo pa droga den tres area specifico, esta Tanki Leendert, Bushiri y Oranjestad. E control preventivo aki ta bay manera ley ta dicta, unda cu polis ta haci un peticion pa permiso pa controla riba posicion di droga y of arma na Ministerio Publico. Consecuentemente Ministerio Publico ta duna e permiso, stipulando e ora y e areanan unda cu e control por tuma luga. Esaki ta wordo anuncia tambe manera cu ta stipula den ley pa comunidad sa cu e control lo tuma luga. A controla diferente clubnan nocturno durante pleno operacion, pero tambe a check despues si otronan a cera na ora di acuerdo cu nan permiso. Nos a haya tres diferente sitio unda cu nos por haci nos controlnan preventivo y ariba droga. Y esey nos ta bezig cune awor aki nanan y e ta mustrando ta bay hopi bon. Ta nos obligacion di haci cierto accionnan asina, nos mester haci publico, pasobra e ley ta exigi esey, anto esey nos a haci tambe. Y awor aki nan nos ta bezig cu e controlenan. Mas o menos nos ta tin diferente polisnan cu a base di warda mester wara cambia y nos tin mas o menos alrededor di 30 pa 40 polis riba pia. Nos a haci furor, nos a cuminsa 6 or djatardi, e ta di 6 pa 6. Anto nos a hasi diferente kombinashon, no? Ku e preventivo yera nos a hasi tambe diferente kòntròlnan di tráfiko i nos a hasi tambe awor aki nan nos ta bai ta yegando ora pa e tiendanan sera òf e lugánan sera, nightclubsnan, i nos ta bai awor aki tambe riba esei i plus diferente hende ku a wòrdu registrá na nan kurpa. Pero en general nos por kontrolá tur kaminda awor aki nan pa otro. Pa otro, la bisa otro, otro actividadnan cu por tin nos por controla, pero solamente nos zona pa preventi foyere ta den e parti cu mi a menciona. Nos por bisa cu e, e dor cu nos a tene e controle di trafico, nos a, nos a saca mas o menos un 50 proces verbal pa ria y tambe nos tabata tin un detencion ora kinan cu droga. Nos ta tin tres persona ilegal cu a, a worde pasa over pa guarda nos costa. I te ku awor aki nanan nos tin alrededor di 450 pa 500 hende ku a wòrdu registrá. Nos ta drenta diferente establesimentonan, nightclubsnan, i registra nan na nan den nan tas, den nan kurpa wak si nan por tin algun droga den nan posishon. Esaki ta parti di nos trabou tambe. Ora nos haya arma, por ehèmpel arma di kandela òf un arma, Esei ta nos trabou tambe, e ta algo ku nos por aktua di biaha riba dje, si. Wèl, eigenlijk e mensahe ta ku nos di kuerpo polisial ke pa tur hende por tin un un ora ku nan bai sali un kaminda pa nan ta safe. I esaki ta eigenlijk un forma di hasiel, e ta legal pa lei. Anto solamente. Tin hende naturalmente nos ta comprende cu no ta di acuerdo de forma cu ta bay, pero mi ta kere un tiki comprension, nan ta comprende despues ta den nan mesun seguridad y ora nan bay lugar nan ta safe pa drenta den.